Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, seguridad ngunya na Pasko amay inilatag kang Police Station number 4 asin Police Station number 6 kang Naga City Police Office. Bilang kang children in conflict with the law sa syudad kang Naga, uminabot na sa 29. Sarong miyembro kang rebelling NPA sa Masbate na envuelto subot sa extortion, gadan sa engkwentro. Mga estudyante kang Naga College Foundation College of Arts and Sciences nagpakitang gilas sa South Luzon Sports Broadcasting. Uyaan mga bareta, saldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Activated na ang Emergency Operations Center kang lokal na gobyerno kang Pasacaw, Camarines Sur bilang pag-andam sa pag-uuran na dadarahon kang Tropical Depression Wilma nguy na aldaw. Inabisuhan man ni Mayor Nino Tayco kan Pasacaw, Camarines Sur ang gabos na barangay officials asin mga opisina kang LGU na mag-monitor sa kamugtakan kan panahon sa paagi kang pag-asa asin sa mga pinapaluwas na kasuguan kang MDRRMO. Sa ibang bareta, mga miyembros kang Traffic Enforcement Unit kang Naga City Police Office nag-atindir ng refresher course. Uya ang sakuyang report. Para mapakusog asin matauan nin bastanting kaaraman ang mga personay kang Traffic Enforcement Unit kang Naga City Police Office sa pagpaotob ni mga traffic laws asin ordinances. Pinagibo kasuod mang aga sa Barangay Concepcion Pequeña Session Hall Syudad ng Naga ang Traffic Management and Road Safety Seminar. Pinag-atenderan ini kang mga PNP personnel na assigned sa Traffic Enforcement Unit sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo. This seminar is all about the Traffic Management and Road Safety Seminar. Ang nandito po ngayon na nagpa-participate ay yung mga TEU personnel. Na ito po yung mga naka-deploy ko po na personnel na Traffic Enforcement Unit. Ito po ay para lalong palakasin or maging equipped sila sa kaalaman para sa pagpapatupad ng traffic laws, traffic rules, and traffic ordinances. Para alam nila ang kanilang ginagawa. Alam nila kung sino ang i-apprehend, alam nila kung ano yung ititikit nila doon sa mga violators. Huli kaini, asahan na sa masunod na simana ang higot na pagpapautob kang Traffic Enforcement Unit kan mga traffic rules sa syudad para mas mapakaray ang bulos kan trapiko. Objeto kaini na mabawasan ang traffic congestion asin malikayan ang mga road crash o aksidente sa tinampo. Pinapaalalahanan yung ating mga motorista na by next week or Monday, magkakaroon tayo ng strict implementation ng traffic rules dito sa siyudad ng Naga para mabigyan natin ng maayos na traffic flow at the same time mabawasan ang ating mga road crash, maging disiplinado ang ating mga motorista. Ito ay para din to sa atin para mabawasan ang traffic congestion at the same time nga ang sinasabi kong road crash or traffic accident. Ang nasabing training kan mga TEU personnel ang padagos nagigibuhon kang Traffic Enforcement Unit. Urog na kung may mga bagong pulisiya na dapat manudan asin i-implementar. Ini po, first pa lang po niyo pero continuous po ang satuyang refresher. Kung may mga bago pong mga dapat na ipatupad, dapat na manudan, gigibuhon ta po yan sa satuyang kapulisan para po confident din sinda na nakatindog dyan sa gilid kang tinampo na aram nindaan sa indang trabaho. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, bilang kang children in conflict with the law sa syudad ng Naga, uminabot na sa 29, sabi kan Social Welfare and Development Office. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nasa 29 na children in conflict with the law ang yaon ngunyan sa City Social Welfare and Development Office na nagsasiirarom sa Intervention as in Diversion Program. Ang bilang na ini poon kang Enero hanggang Nobyembre ngunyan na taon. Sa paliwalag ni Assistant Head kan CSWDO na si Evangeline Manalo, siyang pinagsabi na depende sa mga krimen na nagibo kan mga aki kung sinamastay sa CSWDO o sa indang mga barangay. Dagdag pa ni Manalo, pinagmamonitor ninda ang mga CICL kung sinamanyaon sa barangay para padako silingon ang sitwasyon kan mga aki. Kangunyan po, igual lang po kita ning 29 from January to November.
Ini po mga CICL, depende po kaya yan sa nakumit ng crime. So, igong mga CICL na nakakumit ng theft. So, iyan, ang intervention po kayan sa office or sa barangay level. So, sinda, kung ihatod man sinda o ibalik man sila sa sindang pamilya, may intervention program o diversion program po kami. Pag-formulate, nagigibon kan si Aki, kang magura sa kakang barangay, sa kakang opisina mi. So, closely monitored mi man po sinda, maski na sa barangay sinda. Kasi kami, limitado ang accepted admission mi digdi dahil nga medyo sadit kami nun. Pero, kung igwa man pong araw ka iyan, kami din ang nagpo-process ka iyan. Kami din, si staff din ng NCCH ang nagpo-process, kung kaipuhan na assisteran during court hearings, na-assist po kami kayan. So, si iba, sa ngunya na taon, hindi ko kaming pigdara sa RRCY kasi si sayang committed na crime is more than 8 years ang penalty. So, kaipuhan niya ng rehabilitation. So, yan siya duman. And igwa din sa muya ngunyan digdi na nagda-diversion program based sa court order na na-receive ni. Para di mapundo ang pag-adal kan mga aki, ini-enroll din da ini sa Alternative Learning System o ALSA, tanganing padagos sa nang sa pag-adal. Kung daiman, may naka-standby sidang tulong maestra na iyong pwedeng magtukdo sa mga aki. Ang gabos na pangangaipuhan kan mga CICL para sa ikamamaray ninda ang itinatao kan CSWDO. Si pangangaipo nila ni tataon nila. Nag-aalis po sinda, Alternative Learning System, kasi talagang obligami sinda na mag-enroll sa ALS. Kung daiman, may kami digdi, may teacher kaming tulong, pwedeng mag-tutor sa inda, makanood lamang sila magsurat o ano. So, yung magurang po ninda, obligami din sindang magbisita digdi sa muya, kasi may visiting hours din kami. Part yan kan sa indang diversion program para kumbaga daiman sila makalingaw asin si mga magurang ni daiman makalingaw na iba pa lang silang aki digdi. So kay po niya kang aki parte yan kan sa inyang pagbabaan. Dakulang responsibilidad kan mga magurang sa pagpapadakula kan mga aki. Daiman nagpupundong ipaaram kan CSWDO na pirming bantayan kan mga magurang ang sa indang mga aki tanganing daimalihis ang landas. Para sa Janan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ang mga estudyante na imbwelto sa iriwal kang nakalihis na bulan sa luwas kang sarumbistadong eskwelahan sa syudad ng Naga, ang yaon naman sa City Social Welfare and Development Office para ipasirarom sa diversion program. Susog kay Ma'am Evangeline Manalo, maurulay subuot ang mga magurang kan mga aki para mahiling kung ano si mga dapat gibuhon. Ibabali man subuot ninda sa pag-urulay, iyo si mga eskwelahan kang imbweltong mga aki para makataunin aksyon kabali na ang pagpagirumdum na dai magbali o mag-imbwelto sa anuman na kariribukan. Na po ito, yaon na po ito sa muya-ngunyan, nasa proses na po sinda, ito pong ito kaya bagang suspect, considered na po sinda CICL. So, na po sinda, assess na sinda, and si iba po nag-report na sa muya. So, yung determination kan discernment, nagibuan mi naman sinda. And nakiulay po si mga aki, si magurang kang aki, sa kaitong magurang man, kaitong aki na biktima, na kung pwede po mag-urulay sinda. So, schedule mi na po sinda pag-urulay ngayon na December. Sabi ko man nga kaipuan lang po talaga nga ako na mag-urulay ka mo, baka po nga ako, baralos-balos na yung permi. So, Mayo yan yung katapusan. Kaya sabi mi man, ang suggestion po nga ni Ninda na kung pwede po pati kung sa ina-eskwelahan si mga aki nagkaklase, magko-coordinate din kami para kumbaga po ma-inform din sila, tapos maplanuhan din kung ano ang pwedeng intervention na gibuon sa mga siring kayan. So, part and partial, sabi ko nga tarabangan ta na lang po nga ko yan. Kung pwede nga ako po, atog sundo na nindong aki nindo, tadeta po aram po ano ang plano makabalyo. Kaya itong balyong ito, may grupo man to. Sila, may grupo man. Police Station Number 6, Mayo na subuot nawalat na unsolved cases. Uyan sa kuyang report. Mayo nang nawawalat o natadang unsolved cases ngunyan ang Naga City Police Station 6. Susub ini kay Police Captain Marlon Requillas
Station Commander kan nasabing police station kang Naga City Police Office. Dito ma'am sa Station 6 is as of now, wala kaming 8 focus crime unsolved cases. Meron kami kahapon na i-file theft incident, pero na-i-file naman namin, na-solve na namin. Alagad reckless imprudence ang halang kaungunyan sa listahan kang Police Station 6. Sa datos kan PNP, Barangay del Rosario ang may halangkaw na numero kan aksidente sa tinampo. Mantang pasaro-saro man ang nairehistro sa theft and robbery incident na naisaangat mantulos kan Station 6 ang kaso laban sa imbuelto digdi. Non-8 focus crime, meron kami yung reckless imprudence. Medyo yun ma'am, medyo mataas yun. Pailan-ilan lang naman yung mga 8 focus crime dito ma'am, kagaya ng theft, robbery. Medyo naman ma'am, hindi naman siya paisa-isa, ganun pa dalawa. Pero nasusolve naman natin ma'am. Observation ma'am, noon pa naman, sakop kasi namin yung ma'am Maharlika Highway wherein itong Barangay del Rosario. And ang halos kalahati ng kahabaan ng Magsaysay Avenue sa amin din. Tapos itong kahabaan ng Barangay Balatas, magmula doon sa Yellow Cab, papasok dito hanggang San Isidro. So, yun may observation na yung ibang daan medyo masikip, kagaya dito sa tapat namin, medyo masikip. So, talagang hindi rin maiwasan, aksidente rin namin. Atos namin ma'am itong Del Rosario, madalas dyan ma'am yung aksidente. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Miyembro ka New People's Army na imbuelto subuot sa extortion sa Masbate, gadan sa engkwentro. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Gadan ang sarumiyembro kang kilusang larangang Guerrilla North Sub-Regional Committee 4 Bicol Regional Party Committee na pinagbisto kang saing pamilya na si Alexander Imaas alias Pakro. Kabali subot ang suspect sa nagkondusir ng extortion activities sa boundary kang Barangay Igang asin Barangay kan Kahuro, Balino, Masbate kan nakalis na Miyerkules. Alagad na report ini sa 96 Infantry Battalion kang Philippine Army kay napuli sa 5 minuto nariribayanin putok. Na-recover sa engkwentro ang sarong Ultimax 5.56mm light machine gun, M16 rifle as in M14 rifle, mga bala, magazine, pampasabog as in iba pang personal na gamit. Susug kay Major Frank Roldan kang Division of Public Affairs kang 9th Infantry Division Philippine Army. Habo maninda na may magadan sa engkwentro, alagad mayo sindang magiginibo. Ang naitalang engkwentro po kung saan isa na naman nating kababayan ang binawian ng buhay ay hindi natin kagustuhan. Subalit kailangan namin gampanan yung aming mga sinumpaang tungkulin para sa kapakanan ng mas nakararami. Liwat man ang apuda ng opisyal sa natatada pa mga rebelde na magbalik loob na sa gobyerno asin aprobitsaran ang mga programa na itatao sa sainda para sa pagbabagong buhay kaibahan ang saindang pamilya. Kaya naman buong pagsusumikap namin kinukumbinsi yung mga natitira pang miyembro ng NPA dito sa Kabigulan na abandonahin na yung walang saysay na armadong pakikibaka at samantalahin yung mga programa ng pamahalaan para sa kanilang pagbabagong buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang bareta, Police Station No. 4 asin 6 kang Naga City Police Office, abay na ang paghahanda sa ilalatag na seguridad nguyan na Pasko. Uyang sa kuyang report. 19 aldaw antes ang Pasko. Naka-heightened alert na ang Naga City Police Station 6 matapos magpaluwas lang ng direktiba ang National Headquarters kang Camp Crame. Actually, kahapon naman ang aming headquarters na kami ay ang alam ko yung Camp Crame nag-declare na ng heightened alert for this Yuletide season. Kan nakalis man na Lunes, pinagbisita na kan Station 6 ang simbahan na sakop kaini. Parte kan sa indang preparasyon ngunya na Pasko. Kabali sa inaram kang Police Station 6 ang schedule kan aktibidad sa simbahan para sa seguridad kan mga masimba. Nakaplano naman si Police Captain Marlon Riquillas sa magiging deployment kan sa iyang mga personahe. 3 days ago, pumunta po kami sa simbahan and nag-coordinate kami sa security and doon nga pinapreparasyonan natin yung yung simbang gabi, lahat ng activity ng simbahan
kailangan natin na alamin for the security, public safety. Actually ma'am, meron na kami mga list of activity ng simbahan. Maglalatag kami ng tao para sa security. Mientras tanto, sa Police Station 4, padagos man ang pagpatrolyang ginigibo maski maagahon para masiguro na mantinido ang policy ordinance sa area of responsibility kan estasyon mientras na nagdadangadang na ang Kapaskuhan. Yun nga ni ma'am, maski nga ni ma'am dahil papasko, ang mga personnel tayo talaga continuous ang rubing nila, patrolling nila, maski maagahon na. So talagang sinisiguro tayo ma'am na ma-maintain ang peace and order sa AOR po ma'am ang Station 4. Particular ma'am sa upper portion kang Barangay Panikwason. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, daw mayo pang pinapaluwas na memorandum o direktiba ang National Headquarters kang PNP dapit sa pagkumpiskar nin mga boga o improvised cannon. Siniguro tulos kang Police Station 4 na magkakaigwasin din operasyon para kumpiskaron ang mga nagkakawat boga o improvised cannon. Ang sisay man na igwa kaini o mahilingan kang pulisya tulos ining kukumpiskaron asin sa indang dadaron sa estasyon para sa tamang disposal kaini. Actually, sigurado yan ma'am, may directive sa MOE kaya last year talagang tigko-confiscate yan kasi ang iniiwasan na yan is itong maaksidente ang mga aki, lalo yung mga aki na ini talagang yan ang gusto nilang kinakawatan. So makakaigwan ng operation ma'am para sa confiscation kayo mga items na yan ma'am. Bali din ma'am, safekeeping tadig din ma'am, may ano kayan ma'am, may schedule kayan para damage, para i-dispose. So, yan ma'am, i-dispose yan ma'am. Dahil man yan pwedeng isaray digdi. So, i-dispose yan kang PNP ma'am. Sa ibang bareta, mga estudyante kang Naga College Foundation, College of Arts and Sciences, nagpakitang gila sa South Luzon Sport Broadcasting, kaibahan ang United Collegiate Championship League. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Eugene Nueva. Sa kada istorya kan sports, sa kada kuraho kan mataga suporta, asin sa kada baretang inahatod sa mga paradalan, igo ang mga estudyante na padagos na matindog sa atubangan o likod man kan kamera. Pira sa inda, ianhali sa Naga College Foundation, College of Arts and Sciences na primerong nakatungtong sa sports broadcasting sa South Luzon para magtukdo. Habang mas padakula ang kinakban kan sports broadcasting, mas nagdadakula man ang nagiging ambag kan NCF-CAS sa pagpatibay kan mga estudyante na dapat mas maging pusog asin mas may aram. Sa United Collegiate Championship League training kan sports commentating asin courtside reporters, nahiling ang presensya asin tibay kan mga representante halis sa NCF-CAS. Dailang sinda basta taga-observe, sinda mismo ang nagtataon in standard sa kung paano dapat magtrabaho sa field. Saro sa mga naging parte kan eksperyensyang ini, iyo si Dylan Talagtag, sarong aktibong communication student asin courtside reporter na nag-train sa mga estudyante hali pa sa South Luzon. Bako lang ini basta-basta na pag-gibo ng istorya, kundi sarong patunay na ang NCF-CAS ang nagtataong oportunidad sa mga estudyante na maabot ang sila mapangarap sa luwas asin laukan eskwelahan. Nagpaabot man ng pasasalamat ang mga natukduan, mantang dakulang tabang ini para sa senda na nag-aigwang bagong eksperyensya asin kaaraman na pwedeng ipasa ninda sa mga ibang estudyante ang sa indang mga nanudan. At first, it was scary po kasi wala po talaga kami prior knowledge about courtside reporting. Kasi, of course, ang pinunta po namin dito ay mag-cover lang. Tapos, to get the facts for write-ups po. Pero, ayun, natuto po kaming mag-courtside reporting, which is somehow a new activity po for us to enjoy. Tapos yun po, maraming salamat po sa mga nagturo sa amin, sa mga nag-guide po sa amin katulad po ninyo, pati po ni Ate Dylan. And sa mga buong production team po, pati po sa aming mga upper para po magkaroon pa po kami na mas marami pang experience na may papasok po sa mga sir pa po mga writers. Yeah, well, of course, syempre, parang it's such a privilege for us to be able to gain such an experience and to learn from you guys. Definitely, it's an opportunity for us to learn and to grow with someone who's already on the field from the professionals themselves. And we're very thankful for the opportunity, of course. And we look forward to a continuous partnership with Oragon Sports TV and the New Lighthouse. We look forward in developing other people who will be ipagpapasahan naman namin ang susunod. And sana wag kayo magsawang mag-train ng mga bagong, and we look forward to a yearly collaboration with you guys. Very fast-paced actually. Kasi po, when you write, may nakaset na deadline. But then again, you have the time to
think kung ano yung mga isusulat mo. Pero dito kasi like parang pagtapos ng quarter, okay, you have to go na agad. So yeah, very fast-paced. But at the same time is, ang exciting niya kasi of course, habang pinapanood mo yung game and hindi mo alam kung anong mangyayari. So parang doon parang mas na okay, very masaya po. So how was the experience naman talaga? Masaya actually. And to be honest, I was very anxious at first kasi I am the youngest one actually among all of us. And nakaka-pressure siya, but at the same time, masaya kasi not everyone get to have this experience po. So yeah. For me, it felt something new for me, no? Gaya nga po ng sinabi ko, it's all about the pursuance of learning from time to time. Even though my prior experience, I'm still open to really explore the journey of commentating, writing, or even at least a field reporter for this matter. Nonetheless, the experience was very wonderful working with you guys. Kasi po, this is the first time I've worked with a student body, so to say, a school-affiliated team. And nabuo lang din po yung kumbaga disiplina ko to further pursue and further continue this passion of mine, really speaking for the love of the game, the appreciation of the game. And who knows, no? Gaya nga po ng sabi nyo, malaki yung mapupuntahan ng sports, and given na nakapagbuo kayo ng team, and I look forward to it po. Sigun kay Mr. Mario Villanueva, President kan Naga College Foundation, sa tabang kan Oragon Sports TV as in estudyante hali sa NCF CAS, igo ang mga estudyante na natabangan sa sports broadcasting na sa Los Can Region, Ginibo. I'm happy about our basketball team joining the UCCL. This is a sports association that is based in Batangas, joined by at least 20 educational institutions in Laguna, in Batangas, no, and even some part in Parañaque, some schools, no. So I believe it's 27 years already ang existence ng UCCL, if I'm not mistaken. And pinadala ko kasi ang ating GNN sports team, yung ating Oragon Sports doon for the games ng NCF. But they saw how we deliver, how we produce, and and then they asked us to let the member schools din ng UCCL like Faith Academy and other schools to be part of our broadcasting. Kaya binobroadcast na rin natin, at least doon sa games sa quarterfinals, semifinals, and finals, no, na gumagamit din tayo ng mga estudyante from the different schools. Tayo ang nag-train, no, our GNN crew, na part of our student from College of Arts and Sciences, no? Kaya napakaganda ng partnership na we extend our expertise with regard to sports broadcasting, no? Maganda. Idinagdag man ni Mr. Romero Fausto din kan NCF CAS, kulang advantage sa mga estudyante kan NCF na maeksperiensya ang araw kayo ng oportunidad pakulang sa loob kan classroom. It's really an advantage for Naga College Foundation to capacitate the students, particularly now the latest that we have given the chance one of our students in the Bachelor of Arts in Communication to be a trainer in Batangas. So it's not limited only in the classroom activities that we usually provide for our students here at the BACom, but the immersion in the different communities, the actual one advantage is the presence of our GNN TV station here in Naga College, where real world field of practices for communication is being provided for our students here at NCF. And one thing very important is, one advantage again is we have given opportunities to our students to be more updated and well-versed in the field of communication where they specializes. Nagpasalamat man si Mr. Lito Arim, Tournament Director kan United Collegiate Championship League, sa araw kay ning oportunidad.
on behalf of UCCL, no, of course, we'd like to thank si Dr. Villanueva, then the group of GNN, Uragan Sports TV. No? Malaking tulong sa UCCL na na-train yung mga estudyante namin dito sa PATE. No? Of course, it's first time na ma-involve yung mga student namin sa ganitong klase ng grupo. Kasi ako, in particular, alam ko na talagang yung Naga Sports TV is well-known na sa pagko-cover ng sports sa region. So, masaya kami dito sa UCCL na kayo yung nagko-cover at natulungan yung estudyante namin. Sa NCF CAS, bako lang basta-basta tigtutokdoan ang mga estudyante, kundi pinagtatakwan ng real-world experiences bilang paghahanda sa realidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Mga tugang, 19 days na sana Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kan GNN TV 48 Naga para sa mga salit na komunidad. Nagpapadagos nguya na taon para sa indong mga donasyon, partnerships as in sponsorship o mga kahapotan. Mag-apod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa gnnTV48naga@gmail.com. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol First. Day malingaw na i-follow ang sabuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa sabuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano maski aldaw ni Sabado. Ako po, si Cristina Valenzuela. Asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Tangata diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka?
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, morag ka?